Woi, dah. Pedio rusak mobil ini. Baru seminggu bedandan ni lah rusak lagi. Dah, ngerti mesin ni dah, ning palak ni. Siapo itu? Ngebut-ngebut ni. Cak ngampuk nian. Cak nak ngejek apo ngebut budak ini? Sekali kau, ku hitung kau, tunggulah kau. Nah, masih budak ni ngegas-ngegas, eh. Tunggulah kau, ku cadang kau. Kau ni ngerti dak kau? Ini ni komplek, ngebut, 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 ngebut kau, ngegas kau. Tahu, tahu, tahu. Ngapo kau no? Kencit apo kau? Iyo, mulus nian aku, Om. Mulus, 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 mulus. Kau tahu banyak budak kecik di sini? Iyo, Om. Duo kali kau tadi. Iyo, Om. Was kau besok ngegas-ngegas lagi kau. Iyo, Om. Beli mano kau? Sini lah, Om. Iyo, nah. Was, besok kau masih kau ngegas. Sana. Jual dulu lah mobil ini. Dah. Ih. Oke. Bot, dak kau gas lagi. Lah, uji Om tadi jangan ngegas. Yo, jadi dorong mak inilah, Om. Oh, jadi dak ngegas? Idak. Oh, iya aja lah. Buyan apo lolo budak ini?